Koktisalni damsani watwio twi lommani bai kosogwi thangkha khungsni malkhung. Kosogwi thangmani yagulo kaisa buprao kwchai tong rwkha kosogwi thangmani o malkhungrok. Patimung Rajakhor Ragulini Abhoynagar Netaji Club amchaio. Damsani watwiono Koktisalo twi khereng chakha Rajakhor Aguli, twi lomkha Rajakhor Agulini lama lampra, kisasuk baniya khlainairokni phalnok tei colony amchai. Abo hai kheno kisasuk lukurokni nogo bo kasakha watwini twi. Abo bai jwngjalo klainani nangkha samung tangwi chanai lukurokno khobwi Rajakhor Agulini tong kosong lukurok. Phiya ba Koktisalo office tei school kwrwini bagwi lamao kwrwi aswk malkhung tei thanglaisu. Lamao twi bathakmano dakti dakti khibinani bagwi samungo thepajakkha AMC ni twini pump. Abo hai kheno Koktisalni damsani watwio twi lomani bai kochogwi thangkha Rajakhor Agulini Abhoynagar Netaji Club amchaio nok ganao parking khlaijak khungsni malkhung. Kochogwi thangmani yagulo kaisa buprao kwchaui tong rwkha kochogwi thangmani o malkhungrok. Yang tei khaksa phaising Koktisalni damsani watwio twi lomani bai twi lomkha Jugendra Nagar Ajit Polli amchaini kisasuk lukurokni tongthai nok. Abo bai belai jwngjalo klainani nangkha twi lomjaknai nukhungni borokrok. Patimungno twiwi amchaini netarokno yaksi surkha twi lomjaknai nokni borokrok. শেষ। এদিকে অজিত পল্লীর ভিতরে নেতা থাকে বলে আয়া অন পর্যন্ত দেখছে না যে দুইটা লোকের বা তিনটা বাড়ির ভিতরে কি অবস্থা আছে। প্রতি বছর বছর ধরে বৃষ্টি হইতেছে, জল হইতেছে, বালা রাস্তা করতেছে এর বাড়ি ঘর থইয়া, বুঝলি? এই রাস্তাটা জীবনে ধরে না, তাহলে কেমনে চলতাম আমরা কন? ভোটটা দেওয়ার সময় আয়া জুরাত করবো, ভোটটা দিলে দাদা বিজেপি, বুঝলি দাদা? ভোটটা নিয়ে যে শেষ, এর মধ্যে তোমরা শেষ। হ্যাঁ, ওই সব লুটে বুটে খাইয়া লাইতেছে। বুথ প্রেসিডেন্ট তো আয় দেখছে না। ওর মধ্যে বুথ প্রেসিডেন্টের নাম নাই, আরেকজন গেছে নারী, বুথ প্রেসিডেন্টের ডাক দিতে টাইম নাই। তাহলে এটি নেই দাদা, নেতা বেতা কন, আপনি কন? এটি করলে আমরা কেমনে বাঁচতাম কন? কারেন্ট আমরা নাই, এনতে জলের সমস্যা, এনতে ড্রেনের সমস্যা, এরা ঠিক করে না, কিচ্ছু ঠিক করে না। এই বৃষ্টির এখন পর্যন্ত আমরা ভিজতেছি। আর মানুষ রাস্তা যাইতে পারে না, যাইতে পারে না, কি অবস্থা রাস্তার? এই জায়গাটার নাম? অজিত পল্লী সুপারি বাগান। আপনার নাম? রাকেশ দাস। Abo hai kheno Koktisalni watwio baiwi klaikha Agartala Jagannath Bari park bisingni kaisa kotorma buphang. Abo bai baiwi klaikha parkni boundary tei parkni kisasuk manwi khwnwirok. Bureau Report, Chini Khorang.